Rohingya Media Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zená maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzote amanot rakí bóliyore. Gat ocúk óileyo kissú hóbor de asé, báiyain de bicí tong gorér hísabe, onorar modde abbar añá hoijjé báiyain dore, foila cúrur maze duar aros báiyain. Yar baade Bangladecor Rohingya refugee camp or maze Rohingya refugee maa boin baf bái ókkolore din rait 24 gónta sóge bordac no óiban, dile bordac no óiban, héndilla zulum ókkol, zai zulum ókkol gorédde inore bordac gorí no fari. Bangladecor APBN fulicor prodhan zennúa nam Abdul Momin, híbare thiañ di foicá di kissú Rohingya dhahait ókkole de asé, zai zulum ókkol gorédde yián zani fariyore híballa case gorá gil. Deikké onora báiyain de, íbare dóri nil goi, íbar fúañti aró tin zon APBN fulicor boro dóri nil goi, Dhaka nil goi. Te íbare kanun mote zin zin gorón asé goijjé. Toi yar baade óite camp or maze deikké onora kissú kissú dhahait dórat foijjé de asé. Tóile karwai cúru óiye. Yá yó hoilam de báiyain dore onora entezar goró, in dhangori, camp or mala inore dhangori ruki no fare. Kiyólla? Bangladec óilde jomhuriya dec báiyain, democracy dec. Yián añárar Bormar dóilla military hókumot no. Mon mane ítar dór, ítar ban, ítar mar, en fare de, in military hókumotot fare de, in cáhi hókumotot fare de. Jomhuriya decor maze héndilla gorí no fare. Íba zetó dhoóñr óibou goi, íba héndilla gorí public ore zulum gorí no fare. Sóiyi óile dua, yiánore zasai gorí saiba de ain kanun mozin. Kúla damagar kanunor honó kélaf onne, duniyar lor honó kélaf onne, ítara báfibo, kiyólla yián democracy dec de tolla. Tóile yá báiyain dore hoilam de, time ore entezar goró, wokto ore entezar goró, incállah bekkún ói zaibo. Tóile añí gat ocúk hísabe onorar modde daily kúckobori loi aái no fari. Te aijja de asé, deikké onora, Bangladecor foreign minister A K Abdul Momin sáb, íba uddá loi aró de asé dhoóñr dhoóñr MP ókkol, aró Bangladecor boro boro eitan council ókkol de asé Bangladecor Rohingya refugee camp maze zaiyóre ítara doura goijjé. Héçe de asé dhahaitor prodhan zennúa asé, in nam loito mone hoór, na faikká ítar loi interview goijjé, tar hotá maze te fasi giyé goi. Yar baade aró gura gura fuaindóttu, maiyafuaindóttu interview ókkol loiyé, A K Abdul Momin sábe loi baade de asé, íbaye zani faijjé de, camp or maze hone zulum gorédde yián. Dhahait ókkole e ziín de asé zulum goijjé, zará añí nam lonor, ítara de asé nize zulum goríyore ar uggúa hókkor jomator uore de asé tará elzam dito. Te ehón surai bekkún dóra fori giyé goi. Te muúmikká zaiyóre báiyain oktore entezar goró de, yá zen óiye cíya. Muúmikká endilla camp or maze e party hín dhahait, honó dhahaitor party, ziíne Rohingyare zulum gorér, ekzon uddá tái no faribo, incállah biiznillah, Allar fozole hoóidde. Oktore entezar goró, onora no dór faraiyó, oktore entezar goró. Lekin honó department Rohingya refugee camp or maze gile onora hókkan hoiba, honíkkare no dhoraiba, honíkke kissú gorí no faribo Allah bade. Hókkan hoiba, onorar uore zulum uddin zodi rukaito mone hoile hókkan hoiba, zeéndilla aijja hoiyó. Yar baade, mor báiyain, muúmikká entezar goró, incállah biiznillah, 4-5 dinor bútore ki óiye só, incállah biiznillah, camp or hálotore Allaye bodoli dibo. Ziíne mozlumore zulum goijjé, honó dino híno thiki zai no faribo, ítarattú toba borbad camp ottú dag foribo. Yián óilde báiyaindore ekkán kúckobori. Yar baade hodún báiyainde hoódde asé, hoódde dhahaitor prodhan zennúa asé, Kue Kue Ling, íte de asé, Abdul Mominor muúntu zaiyóre asé, íte hotá kene hoi faille, Abdul Momine hoódde íbare dóri kiyólla no felailó. Ó báiyain, ó bodda ókkol, añára onora óilde military kanun decor manúic. Te ín añárar mon mani hotá, ín military mon mani ham goijjé de, ín añárare zulum goijjé de. Hín eçé dec yián no fare. Bangladec hoódde yián democracy dec, jomhuriya dec. Uggúa gura fuar uddúa ekkán right asé. Íba ki hoódde yián, uite zetó dhoóñr óibo ki zetó fúna foribo. Buijjó né? Tóile Bangladecor Rohingya ya refugee camp or maze ziba giyé, Bangladecor foreign minister A K Abdul Momin sáb, íbar fúañti aró hé elakar MP óite aró bout dhoóñr dhoóñr ókkol giyé, deikkó onora. Te ítara mamela yiánore tahakik goitté giyé de. Mujrimore dóitté giyé de no, añára onorattú buzá foredde, mujrimore dóitté giyé de no, tahakik goitté giyé de. Engori camp or maze Rohingya refugee ókkolore zulum gorédde, hone gorédde. Yar age case maze bekkún gorá gil, tinnán dorhás gorá gil, bazi ókkol, tinnán tin zaga maze gorá gil. Ekkán OIC t, ekkán Kúla Damagat, arekkán Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina sahabar hañsé. Tinnán tin zaga maze dorhás goijjílam. Báiyain, hotá hoibálla fursot no faile añáttu gazi cúru ói giyé. Mor báiyain, direct iín de asé mamela tui aiccí de. Tóile iín asté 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 ói aiyé de, onorattú entezar gorá foribó. Ítara tahakik goitté giyé de, zulum iín hone gorédde. Etodin kiyólla no ruker? Giya Bangladecor APBN fulicoró de asé, ítara dóri loi zai, tahakik goríyore, tar baade kiyólla bon no ór. Ín zulum gorédde hone, goráidde hone. Yían direct de asé, ó dorhás goijjé de báintu report foijjé, ítarar uore pressure foijjé, direct giyé de éçe aijja. Tóile cúkuriya de gorí báindor, awwalan Allar cúkuriya, baade zará hókkan, hók interview diyó, sóigan hoiyó, onorar cúkuriya, muúmikká endilla de asé, bout department zaibo onoráre, kissú bed dóri zaibo, public boni zaibo, onoráttu hókkan hoó foribó. Onoráttu zodi zulumttu basitó mone hoilé, Rohingya refugee maa boin baf báin ókkol, onoráttu hókkan hoó foribó, aijja hoiyó fán. Tóile hodún báinde hoóde, hoóde íbar ekela bon no goré. Dhahaitor zibá prodán asé, ítar ekela bon no goré. Ítar bon goitté giyé de no. Ítara tahkik goitté giyé de, en ken mamala. En gorí de asé, giya yó hefazoti fouj diyé, giya yó diyé, security yó diyé, kemor maze. Í tókala zulum bon nor, ínoré tahkik goitté giyé de, buijjó né? Ítara dóitté giyé de no. Honikka no dóribo. Há, ehón dóribo. Muúmikká de dóribo. Tahkik gorí ítara zani faijjé de zulum hone gorédde yían. Onorá fuinno, añár mukke no hoiyúm, onorá fuinno zulum kar honnúa, honnúa zulum gorédde yían sobut óiye, íba Abdul Momin sábe direct hoi diyé. Buijjó né? Kembor bútottu ítarattu dawa gorí muúmikká entezar goró, onorá ek woktóre 4-5 dinor bútore incáallah biiznillah e dhahait ókkolottu kem sári dawa foribó. E woktóre entezar goró báiyain, añáttu gat ocúk, tar baade yó onoráre kúcbori yían dibolla foijjé de, hodún báiyain no buzér. Buzái dibolla foijjé de báiyain. Hókkor sáñte Allah asé, añára honíkkare zulum no gorír. Añára zine zulum gorér, zulum mitháibolla bóli añára saidde, añára hodún mozlum koum, añára hókkolla bóli lorir, añára hókkolla bóli abas tulir, añára mozlum ókkolore zulum gorér de yían, añára honíkkare bodnam no goijjúm, añára zeçé fari duniyar de asé, dhoóñr dhoóñr kuthor muúntu, dhoóñr dhoóñr de asé ofisor muúntu, e kanunor muúntu, duniyar lor muúntu añára yían tuli dóijjum. Hás gorí Rohingya refugee maze faille mor báiyain, zulum iín boddac goitté mone hoilé, bon goitté mone hoilé báindore hoó, arbar hoóidde, bout dilla department ókkol zaibo, onoráttu hók hotá hoór, honíkkare dhorai no faribá. Mari no fare, illa Allah bade, honíkkare mari no fare. Buijjó né? Onorá hókkan hoói diba, zulum hone gorédde yían sóiyi sóiyi hoói diba. Toi íba muúmikká incáallah entezar goró, 4-5 dinor bútore ki óibo, yían ekkán democracy dec hísabe de asé, iín mamala iín óiye de kanuni ham hísabe, tóile iín aste aste gorí aibó báiyain, dhang gorí gorí no fare, kiyólla, Bangladec jomhuriya dec hísabe duniyar lor yó báfibo, United Nation or kanun or báfibo, OIC r kanun or báfibo, ICC, ICJ r kanun or báfibo, hono yíanor kélaf né, héçe ar hono kanunor kélaf né, iín bekkín báfibo. Uggúa tará hoói faillé yó, ite zulum kar, ite zulumor head, en hoói faillé yó, bótor gorí dóri no fare. Kiyólla ekkán duniyar law asé, ain kanun asé, yíanottú hári fela foribó. Hétolla bóli thaim lagedde báiyain, kená gorí onorá entezar goró. Onorá sókunot asé táko, onorá dile itminan táke táko, hókkor sáñte táko, sáñt diba. Hañsottu no asé, dua gorí báiyain, zulumottú Allah añáráre basai lefán, añárar decor hók añára zoldi gorí re hásil gorí baade añára bekkún ódode añárar Arkanor zominor maze zai, agor dhoilla añára mani cúkkor zindigi goríbolla, Allaye goráibolla, Allar hañsé dua goijjóm. Oinno oinno koumor dhoilla, añára uggúa Rohingya koum hísabe de asé, azadi zindigi goríbolla Allaye añáráre toufik douk. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.